an kapang hamjang maya pharai dini hai tegese katal topic nirogoi share khainai abo hukake chini tripura hao social media o chin bororokni status ba standard ang observe khainai mani jotoya besibagno asukni up to date dokhe nukjagya am hingkake chini depression bisingo je video romantic sex hamjaklaimani khallaimani bini bohino tui kharmani bini bosaibai thanglaimani tei hamjakmano maya khe kotok soloi thinani bisai thilaimani abrokni video hingke belai khe views bang orono sijao chin borok aptiono gologoi tongkho a standard no tongkho je video educational motivational awareness suggestion advice romani video hingke naijakya tei aro views rokbo bang kwrwi an experience on nukjago tei observe khainai mani obaike besibag tiprasa te chaya haya digino bisi interested bono naithokjakku lachima sungsa sitra kok sitra rok agai video khaimike bo teibo naijaksinai e group borok tongo borok blog rok khaye haipan borokni blog hukake buino nokol karinani simisi borokni samung aino dol dol khe nailayo abo haikeno okra chakra ni je video rokno ba kok sama rokno social media o borok nokol kariyo ninda hinsa khlai munailayo arokhe kutuyo muisrung kuthuma haike kuthumui like ro laisinai comment ro laisinai abo haike nukjago borok gobang borok jorabo tongo chini society o nukjakha je okra chakra kok sama rokno respect roya honor roya instead borok ninda hisake opoman rolai amni bagi chin society kasai maya inke je okra samani kok rokno borok realize khaimaya nodi chung nukha agi ni jugo khoroksa astrologer Nicholas ni tongo bo hokake 16th century o bo sama tongo je prithibi surjo no guri hne monse sikangke chung borok munisarok research khayakho apnoke salsi পৃথিবী no guri hne wasolai tong যখন নিকোলাস অ্যাস্ট্রোলজার শাখা যে পৃথিবীর সি হাল no guri hne ya aproke bono kobor hi monilai ঠিক আবহাইনো চিন সোসাইটি o nukjakha je okra chakra rok experience borok rok wansoi kok samanoke tabo chrai joton ang sayado je borok tongmonesi tabukni chrai je blog rok khainai rok baksa buksu tamkhai abono borok siagoi ninda hinsaro oba an experience kete chini society o nukjago je beshirbag sikla sikli rokno entertainment no hamjago mosamani rosamani bomangno jeng nukjakku thikno tongo baksa to aro talented tongo talent borok aro no khaiman borok talent no haibano beshirbag jeng chin chrai rokno entertainment o mosama rosama music abo hayo lobja khenugo okra thung pumarok bo obhaike no nukjago inge sabule nini dofani samung khaisnai nini dofan rokhani bagai hani rokhani bagai baksa khaithung ang joton ta khaidni haibano je gorong ba je sijagro arnio involve ungthung tei kaisa hingke abo hai involve ungnai no bosung respect rona nangai encourage rona nang but oro nukjago je music o tongnai entertainment o tongnai borok rokno kaisa jeng besi hamjaklayo encourage khai means tisalaita borokno jeng tisanai ang ta tisadi hoye haibano je sacrifice khainai je samung kothin kuk a samro ke jeng sacrifice khainai rokno ke jeng tisalaimani nugya like rondi recently Simla Deborma hnoi borisa tagoi jomaroi national award maja rashtrapati ni yakni bo puruskar naja but bono ke bu khuskaya interview bu naya congratulation broya boni news robu flash ungjak newspaper o haifano chin borok ke abtio interested ya tei kaisa social media o ang observe khai naimani chin borok rok roman script no demand khaye hamjago means chajaklayo haifano suinai khub kom rondi jekono blog rogono chin borok nijeni expression no nijeni views rok nijeni opinion rok no share khaimaya tamke roman script by sueni bu gobang ko borok no
siako ba itsabu keriko. Te kaisa ang nukmani even tin borok ni bisio ma sapana yes ni kok borok ino correct suimani nugyako. Jotono janja style bai janja sima bai suitong baksa bai ino I taisa roiro baksa bai I rowi double M ro. Abono sung jodi nung interested kok borok no roman script bai si suine hamjag lagi abono ठीक ठीक find out kaina nang jina nang. Iprasan bisin te dolsa tongu borok comment ronasa sugya abo hai tongu naifana comment ronani sugya an bagke borok comfort zone no tongna musu. Jekono controversy ni video ro hukake borok naifana comment roragya kiriu. Yes or no roragya. Amke rokake borok ni photo nukjang nai yes hongke bu sade sano no hukake ba kirima sungsa गोबांमा चिन बरं बिसियो तंगु के चिन बरं बिसियो अब हाय एनकारेज तो रोया न एप्रिसिएशन बरोया ते दलसाम खाके बरक सि रोमान हायफान बरक जिलासी हिंसा नांगमान बतंग ओमा बनि यूट्यूब बा बनि कंटेंट बा बनि वीडियो कमेन्ट रोला हाके बोरांग मानाय बनि गाहाम नाय बनो तिसाइ रह खाके ए आफाय दलसा वानसुं नाय तंग के आमन बागै borong bisi sung buino kaisa khangrai hono chin borong bisi si besi belai khangrai ni nature tongu ai rohya kare tiklai nei bu gobangma tongu nono lachiro nai baksa comment ro phana negative rogu wansungna kereng rok sinai rogu chin borong busuk bangba bangya ye borog janja kam bai janja job bai busy tong ye hain bagai ne content create khaina ke ang muitomana chin india ni top gotongo Dhruv Rathi ni busuk content standard bo hai borok rok chin bisingo bu tongke belai ke sao chin borok kok borok bai suya ringya ngmani abo chin borok ni bu dosya tamke chin kapal haya jeng kok borok bai maporia chin academic knowledge kri bo sak bai sirungman tabok si kisa misa kok borok diploma rok khailai haifana chin kapal hamya abo bhaina teacher ni bisingo kwbangma controversy tongo jeng thansa sok phaimayan bagai chini social media o je chaya ke suimarok abo borong basuk dosia haipana jeng sak try khailainai sak try khei chin kok borok no jeng tisanai je jago jeng kok borok roman script jeng je profan tabok misi more than 50 years roman script nei jeng demand khailai phaimen tabu jeng jagao klaya khoke nukjag chin borok kharsu sungjag na kok borok na bangla na hindi na english bai jeng comment rok kaham ke roi maya ge abo no chini kapal hamya chini kok bai mapurian jeng buin basano to maya chin kok borai bai mapuria ba chin kok borong no busung kaham ke suimaya nai di kuno youtube content creator ni comment roma rok no nirok pori nai di busuk borok standard ke comment rok borok encourage bro honor bro inke abin bagai chini social media o obhai nukjag borok bai tulona khaike sung busuk tolao klai tong ang request khainamu su chin borok rokno asuk kaham khlai content create khaime aphana buini kaham rokno follow khainani bagai ang request khai je borok nainai शिक्षितो intelligent borok bhaine naila hake comment o encourage ba suggestion idea share khaiman tamke tabok NGO rok obhai nuklia chini jorao NGO rok khai seminar rok workshop rok obhai roke sung meeting khai share khailai te tabong ke aboni juk thangha ye social media bisingtei na sung share bu khailai nai subu srunglai nai phu phurunglai nai enba ang jara शिक्षितो intellectual ni tongnai rok no bu request khai je omhai social media o video rok no khake nirok ni bu kaisa aithai tongo yes or no ba encourage khayani ba suggestion ronani ke chin borok rok vocal nya mane kok no bu asuk chini ST rok besi kok bu saya hainma chin expression belai ke kom ke hainba comment rok bu haina sung kaham khlai express khlai sui maya ke amni bagai ani ke to praina educational অথবা motivational content hainba baksa borok naiya ba chajagya srai especially omte standard sogya rok
hamjagia naya ge jet ani viewers ba ani subscriber tongnai rong bagi ang next time motivational ba educational content phunuglia ge ang waisu romantic te joke munai kothok funny ro ang nirok bai entertain khaina ge to 2025 ni last tongu hamjak maya pharui asuk bosok kaisen nirok ano loge roka ano comment rok khaikha hamjakha nirok nubu ang paithang bosoro ani hambai chi orona ani hamjak maya pharui o video no orona thaka hambai